Haleluya. Kudu bilang mana ipa? Bodoh kita unah dong kalau gua pernah sini sini leh. Suka ipa nih sini. Persama orang kulan, nego mana bakuri tamji, tera, dangga orang penumen sama, arup kulan pun kalau gua dong, kalian para kalau gua dong, dan nego pemerwale, bariangnya, bergangkil marji, nyanyang marji, barat tu goi, ompo barang marji, menang. Dangra ampun, dona ampun, bari iskul ampun, bari tu goi, biso wali sere, itu goi, barang lumbe arpun, bunyang, dona menji, bari, bruno kule, sing le nombreng le, nyana jingum batin, firman terna garing batin, air rebeng kitungan, anom be guangka guangtin si, Abdul Marat Jisu Najib le kudu ben alam tuhan. Kenal nggak sih? Dua tim oke, tini hotel ekor pansodo. Ada kru. Sesuatu karena odar mikota. Iko foto. Kita ya cari tahu sih. Seso kadare disono somoyo upostito hebo dui foto. Karena luka mane atomo prio dormo lupi atomo gabi ohong kari nitoko pita matang kro obatio kini foto. Okruto kyo opo vitro seneo sunyo omirano prio opo batoko ojiten prio prochando utomo bisere grono kari cari foto. Biswaso katogo dua sasi dampingko be wo isporo prio novi borong bilaso prio hepe pans foto semane waktiro beko doronti kintu setiro soktigo oswingar koronti epore lukuman kutaru ontoro wo pernah bareng upodesoko Egar aja nopoton. Eh coba luko, tumbe apona jawa wastare, anunda karo, wo jawan karare, tumbaro cipto, tumbo kurusto guru, puni apona monoro, gotire wo, apona cokyoro dorsonore calo, matro parmesoro e sobo bisoi dori, tumbo ku bicarore anibe, ya tumbe kiatu wo. Seorang pakai nol itu, bagus timu tiga bulan ya guys sudah, apa sih nol? Kali nol itu, ayo kan, nanya sih nama le, apa le? Minda kenapa gelam pak? Do aku teh ayam dengan kal aduh alu teh teh, bagus le. Itu nasun gamna le, ane na tumbiam dapte, lebo maga limna kinsa, esever, wajan sih, ayam mana ni? Irsense, Irmari, tinun. Irtanam yang, Irtanam ma, bopo, pangsade anugerji. Irlagat, banaksa Irtanam yang, caranya. Pansina, oyok, duain, kingga maranji gamble, mandraji deteji. Kita orang Irtanam yang maranji, Irtelbi, getasi menaga maranji na deteji. Mulanya. Anji, kita orang agenik telan, abahira. Ramtaman dakutji, bindo, gitungan agenek gelan, arnap timna, anap pengbaji, itu goy aman ranji adong omrenga. Berang-berang, inang berkembola, ikang mui nasuna, kincinga. Eh, dangra maranji, dangra golengbe, moin naba, do, dangra ayam lengbe, lengan, jebe namoy tamnete, Iden te ambil naisum te, atta te lumba. Ugar benci, aisman ambre lumba, bindo. Ayam ba, iden te aku tu ambil alam te. Atap selek hitungan dong ben bisa lah buat te. Ekor itu wakil perwakilan Muslim kasih buat kau tu, amin. Sentuh. Yang lain
Amin, nagar agam lebih rendah. Itu yang terkitu nabuan tegar berte, anta anak sita amin gambim bataknya. Kuna gram gamanasan amin, bindon len, hanya tegar beren beta amin, hanya setegar ber meren set amin gamte, hanya setnya. Anlen ap sele dem gar berete, amin gambinasan, anlen anji sembang namerita. Munasan garbir na kana kodan amen agam tibina gramga eki tungi tinta garbiran nami genarbiran dele antate abojo raya agramga antasana leni tigamte amen amen orto ewan agar birita sinita daungle tigye do mangle na bojo raya haleluya haleluya Bodo, nami apa dangga soban asam dangganji ada orang jangan bijingan tau pungbin atau dekup bindo dangganji tak sujir raji, tadi dangganji bijing dekup apa teri sih nama? Bodo sentimen, ambil ayah nasam nasentimen kita nafsi tabente tau dangganji. Asoba dangran jadi air ada bing-bing deku do dangran ji. Kini asoba te anin jadi ternir beji. Bindo anin ji rapi ji. Aw kata si managa soban den. Poriki anin ji. Nua goro putasi. Wantu-wantu jenang galing booking le itu tu ji. Ia tu jadi. Nami wanta gorjang do wanta gorjang bokul kerja jarah senu deku tu. Deku pere, hanya diara guna senu deku. Kuliah jar, poci sojar, tiri sojar, deki jutuh cadu cajikan. Aku kali tu elah je, tataro poisha pay lorai. Tataro poisha pay lorai, kali tu cajla. Kami tu jalan, boleh data IPA. Tadi data IPL, boleh ini. India ada poisha pun, lori. I I dan India P ada poisha, lo ada lori. Atasan IPL gampangji. Jadi data IPL mana? Data IPL, data ro India re Poisha pain, lori. Aurich calut si, kat dino calut pun. Nasun wan-wan kuna so bapa terlihir tadi kena so bapa dia anlen niai, itu anniai. Aku jauh ambil nangla. Budo, dinye tado, asoi dingla jeneng den bari anak bebe, yen tadi yang penyenangan dong bin nam open bin asun mission kai. Bingo, kena ayam dengan Mengling dan sering ayun adangra EBC doktor pai conti hause uconti torobaro joy lobby punya se biostore ruanti tetapi ei sobare se hasi conti enomutaku auhan kore jubo komanungku ucai to korobapai से 10 मिनट प्राय समय नहीं कि से उचाई तो वाक्य द्वारा हमको वाचुपक मानु को उचाई तो करीबे मुता को आवाहन करे ये मंचो को से आसीबे अब जत्तरले से आसीबे ताको अमे कोरो तालो सोई तो धन्यवाद देवा डॉक्टर जॉय लोबी भुया प्रथम दर मु आगे सदा प्रमुख धन्यवाद आऊ चाहू छी ए सुंदर सुजग पे एवं पास्टर जे कि मते सुंदर सुजग देइ छथि आपन मान को सामने खिया पे एठी आसला पर मते किछे मोटिवेशन जोडा के माने मो जर्नी केमिते रहै छी आ मो केमिते सक्सेस टा को अचीव करै छी ए किछे कथा कहया में
jadi buaya ke, mau short time rek, kece mau experience, jadi kece ya mana North College, waktu mau bahas saya koi pariwani, kento language mix aja itu, Soran, Udia, English, MMI dapat nih, so tasan, sistemnya kaya macam apa? Start kore purpuru, mau moroni jauh, kocer jawab jauh sih, mau naah sih. Dr. Joel Loving Bhuyan. Nye gorjang nye Tarawan. Bapaknya nanyum Let Joel Bhuyan. Maangko na Santoni Bhuyan. Aho mu ebe Amo Gumas Gumas yechi Yura Guma blog yechi Mu sethi ebe Kamo goru chi Medical officer Ebe Guma yechi Aho mu koyak tau sih mu mana jodoh pada pada korut sih mu kemiti kono ya korit sih problem curang mu kemiti overcome korit sih eh semua jenis curang mu apa nama mana mu share koyak tau sih mu medical college pada itu sih SCB medical college Cuttack jodoh kiri Odisha ro utte both purana college one of the premier institute in eastern India itu sih both pada college tapi mu plus two pada sih Sri Chaitanya college Andhra re AW is one of the premier institute, one of the best colleges in Andhra Pradesh. And I have done my 10th auditory sentence Andhra Pradesh. AW is again, it's one of the best institute or best school when we are studying 10th. I mean, 10th auditory, AW is both bhalo college thila. Dekhon to mun kahuchi je jodi jane ete bhalo bhalo college re padibo ki bhalo school कि भला प्लस टू कॉलेज रे पढ़ेबो से तो निश्चय भाग रे जे जहां तारो ड्रीम थिबो कि जा इच्छा थिबो सेटा फुलफिल होबा दरकार किंतु एडा समिति नुहे कारण मो बैच रे प्राय आमे जते स्कूल रे पढुतिलु मते आमो बैच रे गुटी गुटी सेक्शन रे 80टा पिला थिलु आ जते मु चैतन्य वाइजा रे पढितिले सेठी बे पिला गुडा कथिले गुडे 200 पिला पाखा बागी थिले आउ एई सब जतिक सब 200 पिला थिलु आ माने समस्त ए जो हम एमबीबीएस एंट्रेंस पे प्रिपेयर करिथिलु आ समस्त किंतु सेथिरो हमें सक्सेस पाइनु सब विलन डायना रिडक्शन करनु ना ओडे सब विलन डॉक्टर दे लेले अते नमी ने आगते घुमाले बारा दिन आई ने आगते टायर रे कितना और वन व्हेन आई लुक बैक माय जर्नी ओडे इतन हसन Alain, ini waktu itu cerita ni ada 200 pilah thilu, jodoh plus tu ada bodo thilu. Kini tu setitiru pada goni-goni ki udah kudian ada pilah pada yang mana ada doktor hei tu. Kini tu semua seta hei kalau ni. So ini nang tahu ni tu yang jadi kita karena udah kocchi, jodoh jauh ti jago mu ape apun orang ko samna re, udah doktor lagi tiayi bani je, ape kumar mu kamo koruji. Sekarang boya boleh mu tiniti jinso स्ट्रेस दवा को जाऊं जी आम में जन आलू आलू ब्रांड है वह तो अपनों माने सक्सेस पाई पा रही है सही काम को करेगा जो को मु सक्सेस पाई जी सही पे मु अपनों से ना शेयर करेगा जाऊं जी सर्वप्रथम हो जी सब बड़े अपनों माने अपनों बापा माँ मानों को रेस्पेक्ट दिया हूं तू वाय अगर जी आपेर ना मानने बा उड़े अगुगो बा ने कनाते सबवे मारा पोते जनन तथा ओपनिंग लगते हैं जी वहाँ यंग नाम अभी ना मानने बा उड़ा को गो बा विदे आप तो बिंडो समस्त का खाली खड़ेर गोम पे नहीं आप वो एक तादे अधेना आजाद इतना क्या मानने ले बिंडे इतने डर लगते ना तादे नहीं गलम तासन जेतु जी मु जाने ची सेटा भी हम आपनों को कोई हो ची कारण देखो तो ये इसमें डकोले इतने आगते 10th आठ तेरे जाती के अलग प्लस टू लेकिन आगते के नौ दिन भी साइंस उड़े ते मैथ्स कामरे में ते डॉक्टर लाइन उड़े इंजीनियर लाइन उड़े तेरा डिवाइड रहते तो इस समय ना ते डकोल है ना किनोल बिन एमबीबीएस किनोल बिन असन बिंडो यंगर किनोल बिन रहते डजिंग और चल लगते ना ताते जिन आगे जनंग उड़े ते कनाल मार ते डकोल बिंडो अत्ता यंग डकोल है वो अपना सही टाइम पे थिल है से मुझे सपोर्ट करो थिल है हाँ बहुत जब जहाँ दरकार मुझे से दो थिल है पढ़ा पढ़ी पाई मोर गुटे गुटे कामो थिल है जिस तन अवेयर ना मानने में डकोल सकता ये तो जते हो गए गलो ना बता सन ये जन का आपके बता सन बापा माँ को कथा मानिवा दरकार आमा ले ना जो को ये दिन देखो तो मुँह अपन कोई चीज़
mungkin kota grup bodoh thule, sekarang ini banyak follow college ter, di Chaitanya Vaidya grup bodoh ini, sekarang ini banyak follow college ter, katanya kocok lagi aja neng, bintang yang mana rite yang ini janggam, level mutte bi udikin udah, sekarang semua mau tension kicin oke lah, mau kali gude kamu kori nih, mau bapak jahat kau thule, mau sekarang kori cari thule, sehati pahin, jadi semua niya dorkar, jadi support dorkar, mau bapak mau support kori cantik. Alen, aku kali kulirin nih. Alen, jadi saya promote a thila, mau bayi aksan di solo thila bu ya, saya be teacher aksan di, bujul. Aku, saya jadi saya promote a thila, amu prati, aing kabe thin bapaknya nado, aku dada, alen to udian beri makin nolle nih. Bapaknya jelas pas English medium lagi kan, kian nolba kami thin. Aku jadi saya promote thila, saya kotha saya koyil, emang bapak di saya tanggung kotha gus saya kerana koyil. Saya juga first koyang kalau ini tarawaling aku sekolah ntaku primary school tau sih, itu mungkin kenal lagi. Itu tapi tarawah kalau ini kan kenal lagi, banyak sampai body nya pasti ya, itu kenal lagi, tapi akhirnya kurdar jadi dulu. Kita jadi bahaya nak koyil, kamu bodoh lagi, bodoh apa nggak puo, tangkau koyang juga, apa manil ya, tangkau kata aku nih, kamu ku bolos school, part part number best school re, kamu ku body aku suka kadal re. Itu mau koyak jadi, amu keluarga kita itu se promote a nafkah ta, almarin itu kulin deh, bawa deh, ni kian online perangin, kunin lah perangin, waktu deh se time re, se skudia middle school re, kodi thand deh, kia onnya kodi thand deh, mau koyak tau jadi, jadi tu se promote a thila, mau sentence format school re kodi pari le, aw, soalnya tu, eda tu buat aye oce, jadi amu kici support dorkar. Family mana thaan thi, ki semua thaan thi. Kintu niyan nijaya jenang soi dajik tengah tu be kitu mungkin abnam tau. Aku ekimu koyak tu mesti proverb 9:10 re. Sede lakai je. The fear of Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of Holy One is understanding. Oh, ayi jadi tu abah rancu lumba je. Papa ni ki kaku ni je ki dajik te lumba na te dakwa le na. Minta more be kotor be thila. Ki mu orisrama kori bi. Mu moro goal ta ku kimi ti achieve kori bi. Saya itu, jadi mu tenter body lah pula, Chaitanya Vaidya grup body le, awu mungkin buat incident mana bodoh je, angkat sekolah nanti kalau kita nanti kuni itu katibu bound itu playground itu semua kelala jaga tiap, kintu jadi mu Chaitanya Vaidya grup body le, saya buat ayeran nanti ni esoi batang ni jaga katibu, batang ni udah monor udah doubt asila. Kita ni rup ni orang ni sembelinya orang kapten buat ambil kapten ni saya building gamla bandar ni buat satu mola building dah sedia satu mola building betul eh kapten classroom kapten canteen itu angkat angkat itu kajian mazak mazak kerja koi tau angkat tu kuni itu kapten oyong antara angkat tu baksale kita ni boleh building dah bujuk pula na bila rupi ni building buat aku saya ni rende अल्लाह जेहतो बहुत ओपन जगह रह रहे हैं सबको किंतु सच्चे मतलब बहुत लगे लाने आओ मालियत ना डालें लम हाँ गिपअप करिया कोई साल ला मतलब कि नेहर अपने जो उड़ीसा लेंगे ना तो लांगा लांगे कॉलेज ढकू उड़ीसा ढकू वहाँ जब देते थे मंगलिंग ने ना वो डुआइन इतने गोटे कथा सिटी मन्ने पड़ला इतिले बहुत दुख लागिला बहुत रागो भी लागिला होमसिक हो जाय सिटी आमे जबे पडू तो सेही टाइम रे कोन होई की मो मां को कथा मन्ने पड़िला बाबू आंगते अमन सबई बेडे सबई आयम मल्ले नाटक को मंगला मंगना मांडा को मिटा गीत मंग नाते सबई आयम मंगनम नको थे अमन अमन जिंगना यामे ते सरे आंगते मते ने हफ्ते में करते ने या Nyerangati sekolah jerte, ur college jerte, ur pimpin tak kuting nanti. Bayi pun nanti kinau tadi na, mana pernah nanti. Emang nama nanti ur orang itu jerte, nak rumah ni nanti paksa le. Asyik dalga perang bayap tin ur tu pindo. Mu kauji sehi time re, moro jo confidence bodai la, jo ye la, sehi la uci mu
ଭଲ ବାଦ୍ୟ।
ଅଧ୍ୟତା ପୁଅ ଥିଲେ ତା ସହିତ ଉତ୍ତମ ଚରିତ୍ର ପିଲା ଥିଲା ଆଗ୍ରାମ ଗାମ ଆସୁ ଆସୁ ଚୁଡ଼ା ଲାଇନ ସରେଣ୍ଡେ ଡୁଆଞ୍ଜନ ଆବୋଇଟ କୋତେ ଖାଇବା ତିଙ୍ଗେର ମୁରି ଜନମ ଜୋମନ ଜୋମ ତେବେ ଏ ଜରେଣ୍ଡେ ନିର୍ମରି ରୁକୁନା ଲିଙ୍ଗ ଇଏରିଙ୍ଗେରେ କତେ ମଗା ଲଙ୍ଗତେ ବେର୍ଣ୍ଣା ନିର୍ମାଣ ହେଲେ ବିୟର ସେ ପ୍ରକାର ସେ କାନ ଡକ୍ଟର ଅଟେ କୁଆ ଆଉ ଯାହା ତାର ସ୍ୱପ୍ନ ଥିଲା ତା ଆଜି ସଫଳ ହେଲା କନାସନ ନମି ଅନ୍ଲାଇନ୍ ଇତିହାସନ ଅନ୍ଲାଇନ୍ ଡାଙ୍ଗଡ଼ା ଅନ୍ଲାଇନ୍ ସେ ତିଜ ଦ ଗତାସି ମନଗା ମନୋଜନ ଅଭର୍ତ୍ତଜି ଜ୍ଞାନଲମନ ବନୁଦ୍ଦିନ ପିକି ଆସନି ତାବାର ଅବସେଙ୍କ କନିଆ କାରଣ ଆସନ ପସିଟ ଲାଇନ୍ ଜିଞ୍ଜଡ ବରକୁନା ଲିଙ୍ଗନ ତନଙ୍ଗଲ ରପ୍ତିଜି ସନେଂ ସେଙ୍ଗ ରକୁନା ବନ ଅଡୁଲ ରପ୍ତିଜି ଆଉ କନାସନ ଡାଙ୍ଗଡ଼ାନ ଜି ଡକ୍ଟର ଜୟଲବୀ ନାଗଙ୍କ ଶୋଇ ବିଜୟତିଜି ଆଉ ତାର ସାକ୍ଷ୍ୟ ଶୁଣନ୍ତୁ ଆଉ ସେଇ ଆଦର୍ଶ ହୁଅନ୍ତୁ ଏବେ ଯେଉଁ ଲଣ୍ଡା ହେଇଥିବା ହିରୁକୁ ଏବେ ଆଇପିଏଲରେ ଆମର ଅର୍ବନ ଆଉ ଟିକେ ମୁଁ ଦେଖିଲି ଟିକେ ନାଗି ମନ୍ଦ କାଲକାତାରେ ଜଣେ ଅଛି ରୋଷେ ନା କ'ଣ ମଣ୍ଡ ପୁମା ରୋଷେଲ ନା କ'ଣ ବଲର୍ଟା ଆଜି ବିଘ୍ନେଶ୍ୱରୀ ପାଲୁ ଜଗନେତି ବିଘ୍ନେଶ୍ୱରୀ ଯେ ଜଗନେତି ତାପରେ ଲଙ୍କା ସତ୍ତା ଦିଦି କଡ଼ାଇର ନମ୍ବର ଏତେ ଏତି ତାହେଲେ ଏତି ତାହେଲେ ତାହେଲେ ଆସି ସତ୍ୟ ପ୍ରତିଜ୍ଞା ସ୍ୱଚ୍ଛ ଅଛି ଯଦି ଆକି ନଲ ଆଗ ନଲ ମନ ଆପଣ ବିଷେ ହୁଏ ତ ଛଅ କୋଟି କି ସାତ ବେଜି କୋଟି ବାତି ନିଏ ନିଏତି କଲକାତା କମ୍ପାନୀ ଗଲମାଇ ମାନେ ସେ ସେ ଲେଙ୍ଗନ ଆସନ୍ତି କୁନାଇ ଏତେ ଜ୍ଞାନ ଅଛି ଟ୍ୟାଲେଣ୍ଟ ଅଛି ଆଉ ଆଡ଼ିସନ ଯାକୁ ନା ତ ଦେଖୁ ତା ବୋଲିକି ତାକୁ ଚଉଦ କୋଟି ଅଡ଼େ ବେଜିଂ ବାତେ କୁନ୍ କଲକାତା ମାନେ ରାଇଡ଼ର ଇଏ କିଣିଲା ତାକୁ ଏବେ କିଏ କିଣୁଛି ନମି ଅନ୍ଲାଇନ୍ ଜି ଡ୍ରିଙ୍କ ବାସିଙ୍ଗ ସତ ନିତେ ଡ୍ରିଙ୍କ ବାସିଙ୍ଗ ହାଲେଲୁୟା ଡିଙ୍ଗ ଡିଙ୍ଗ ନେବେ ଲେନ କୁଟ୍ଲୁପ ଗବ୍ଲବି କୁଟ୍ଲୁପ ଲେନ ଦିଆ ନସୁ ତାସନ ଯାବା ତନଙ୍ଗବା ଆସୁ ଆଞ୍ଜମ ଜଙ୍ଗ ନେବା ଟିକି ଜାଣି ଟାଇମ ଡେଲି ଲେନ କଡ଼ା ତସୁ କଡ଼ା ସୁ ଜାଣି ନପୁଙ୍ଗ ନପୁଙ୍ଗ ଅସେ ଥିଲା ଯାବା ଦେଇ ନେବା ଦ କୁଟ୍ଲୁପ ଲେନ ଆଗ ତୁମେ ନାକିମ କିନ ହେଲେ ନାକିମ ବା ଏକ ଏକଶହ କମ୍ପାନୀ ଟିକେ ଆମ୍ବେନ ବିଆ ବେନ ଆସୁଦାସ ଜଙ୍ଗ ଜଙ୍ଗ ଜେଙ୍ଗ ନାଇବା ଦ କୁଟୁବ ଲେନ ଜେନ ଗାଗଲମ ତ ବିକେ ନାତେ ପାପର କେ ଆଉ ଲେସାର ତଲାଇ ବାକେ ତଲାଇ ବା ଆମ୍ବରି ଅନଲେ ନେତେ ଆକିମ୍ବା ବକ ପେସେ କୁଟୁବ ନା କେମ୍ବେ ଗୋଡ କନା ତଲେ ନା କେମ୍ବା ସୋ ୟା ଜଙ୍ଗ ଜଙ୍ଗ ନବା ଆଗାର ବେନ ନବା ଦିକ ଜେନ ଗନା ଅଙ୍ଗନ ବା Dena marji namamala kanara
Aku kenya birna oraran yanggam seni dan dete birna merenji yanggam anopsa dan dete. Aku order lingan dua yang merenja dong yanggam panat padan dete. Aku order lingan butin butin acon tak merenji dungtin aja. Aku butin itin lima tin itin anom bernyang pergi. Kekutu menaksele ruang lingan nurungan dan dele. Ani nado orar nitin dete. Kitung naisman itin deko nami do tiki kitung naisman itin itin oskali dete. Ani nado kutu bana nafsu jende. Aku kenasan John panunggi kambol nitin tidole ti ruang lingan dekuan dekulin itin ti orar na tenengan dan dete do itin itin a itin do orar lingan kenal kalan yirtai kun kenal kalan japsele ani nado nafsu jende li awan tati idola gamle ani nado genu dingin de don tata kino pepesan. Jeng seru bang, apa sih cari perbuatan sih ya? Karena di Delhi nanti kini yang bidlay do, bidpa ruang dengan bo, senengan running Delhi, bar ayengan amang serangan yang ramdang lay, antara di bo surat kompeten dalam beri yang ampera albirnya kamitin, dinnya dah le girai, do kun ayam ada ni nanti kini tin tiga Delhi, antara di yang absurda, antara tap dong yang janggalan dengan Delhi. Berkipar ruang dengan bo raja kerap gopan perbincangan Delhi do raja kerap gop dengan Anson Gobeti berputin ti Gobeti angin agnita ira arengan do marnikya arengan nomor Delhi ber raja kerap gopan ayer Delhi ayil bongan agnita amarni amara mara kata marni arengan amri diktali. Antara tap dong yang janggara lingan Delhi. Antara tap dong yang janggara lingan Delhi. Berkipar ruang lingan bo raja kerop gopan pada bijan Delhi. Do ruang lingan raja kerop gop lingan aboy arol gopan amening ba buat kursi pada bijan Delhi. Do raja kerop gop lingan Anson Gobeti. Do raja kerop gop lingan paman resep tak Gobeti. Antara purba pepdeli. Ekoling. Karena te Delhi nanti kini yang bidlay do raja gigba ruang lingan po senengan running Delhi, bar ayengan akmang serangan ye namdang lay. Anta te po surah kompeten nambrit ye ampera albirin gameti, tin ye dah le yirai do kan ayam lingan, kan ayam adelin. Ati ki itin te gadil te, anta te kan ayam adelin ati ki itin te gadil te, anta te ye ni tetam. Absolutnya. Kena ayam mortat kunci renung kunci. Itin itin dalam tatapsu idol itu. Nanti kuda itu nanti ki. Yerai kania tiki orang itin dete. Aku kania tiki orang itin itin akaneng dengji. Gaperti guna tingin dong nam absolutnya. Aku kena ayam man jadi na John. Kitungan nanti mang padaku. Wandaku kitungan nanti. Antasun John itin te. Gijeti, arol goban gijeti, bingo agok baeti nanti, mandra ori, iti dikta, bingo iti serta gijeti. Jote bale, citro angkonti, kani, ditinggal tuji, idol merenji, au uyungan anganti, duntai melegai, ani nasir yungan sabja agam lebih dan itu, ita metaji. Nel gita, tele, ajing yungkam, teban denati. Atasan huyungan ambri ati serta titi sergi ajeng yung gita le kintu jucer sari pote tila taro iling bongan ambri gita mandra nata gita iling bongan ambri gita le au iling bong dengan tinina pancona satu prokar ronggo de kajai au ita au siswa rongkoro suba au tar sundor jo biso iseta au kenasan kunate atuna aran mara kanta mani rana memberi kamu deku sehi prokar seta gute gute taro itu ngam tidur sundor jo taro sokti taro suba taro semesto sokti bisa ikut seta prokas kore aus cih cero cari pote 24 prajin nolo kemana tille aus cari prani tille boleh kita kai cikote aus kenanin ji dekulin ji aus dorong ani nado ngan maridam. Meridam, meridam gamle, serta kendera kuli. Nyatasan, nyanengan anyum tekne tanian dele, do,
hitungan araja gerob goban atimeng atimeng Senin pura. Hitungan araja gerob goban atimeng Senin pura. Pokuri unjak menggok merenci unji beradan si kamerdeku. Kena unji beradan si aboy kena nembri. Aboy aun tangan nembri. Aboy raja untir nembri. Aboy itu mantra namuka. Aku kena ninji arenengan ji tenturu. Aninji aboy ati yemmat tinji. Aboy ati hengkuji. Aboy ati watan ajeng bani titiji. Yem tuju kan memberi tangtu ru aboi ini aja nampri. Aku kan unji itu ngap contun si gamle corner deku. Aku kan ini aninja batin. Do bokul unjang menggok merenja batte. Kitungan ganugon penimengan senin senan. Tile adko tenan jate mengba butin deku. John. Aku John nantate absolut leji. Aku kitungan ate mengadue te. Aku nyenam break dead, idol taipei. Nyen kitu nama ngenurung nadel nyen amandra. Kitu ngerti mengbagok lain namandra. Kan nyabir nyen idol lain pinggam tay. Bindo ani ngamete jenggaran bak tenurung mendele oditin bak tenyak gelamai gaya. Taman etapa keren nombro bisoy pila jonam. Aku kenani namat daman bak tegi jenggit le. Orar niti nah kenam kelem dete. Duna tani idol dete. Kena senayir tayin apat bisering. Aboy aboy Arab modern, aboy rietin dan aboy kenal kelan orang ringan, enggak terti. Aku pun kenal kelan body na orang enggak terti. Aku pun aki itu ngan adong aman dan aman le sebab tapi kenasan kitu ngan mangle sering janadi senin puran senai saya deku. Pun asan nalem janadi nernoit dan bate kitu ngan adong asin pur pendete. Aku pun bate dan nalem senitan yang terbentasan dene kenya birna ani dan deku. Orang sentuhin nama yang lain. Eh, tanggaran si kata si mana garden sering gergel nawa. Eh, tanggaran si kata si mana garden sering gergel nawa. Alkena te jadi na lain kinolan sering jeneng andreng galam. Al Timothy eh bisoy kain kile kiconti. Itu na sen Timothy kena birna idolatin. Awan len kelam tebe do Timotin hati kia yaman mangranji amang dengan itin anu mengen arti aw Kristu meranji Yesu Kristu na dayarna ayam atu yetu ayam dengan dirna meranjaman itin abara arti itin aisman arti itin anogalan arti itin adram teman arti wanate mangranjari sumtiji kana san Paul Timothy namang bajanan kana tegak lamete atana kudana yam lengan nyanang namang nandangaji atana kudana yam lengan gamantungna birna naksala aishman buti jatakue bindo mangranji orar namana gada naksala satan ari sumtiji do aninji itin itin akinsa jin batin kuna yam lengan mandran atane ko yam lengan mandran marangte do mandran anogalan dete anta ti jan tumma gi birna no pengandeli aw anta ti tini tinan len akinol bakinol kinol ta aboy sire bindo kanate galama do atkuten ayam lengan kalkal arwalan dete kanate galama do atane ko yam lengan aboy kalkal arwalan dete Itina san gamlen den aninna timyem damtin Itina san gamlen den aninna timyem damtinan abaraling mandan air amana gadan dekute lebu magat do libu amana gadling mandran dekute lingnan do mandran jamang lingnan atente kinsan do mandran jamang lingan kinsan atente isebin do mandran jamang roita birna birna jibindir sebiran abirna lingan tumatente Wayangan di air menani, do wayangan air menani na ati atenti. Ir senin sen, do buti jadong sintem agram gamate manranja menglingan dekue. Ir meri, do ir meri teram teman manranja menglingani tandete. Ir tenim yem, tenim yeman dekue. Setan ir tenim yeman hair dekute manrana meng tenim yeman abara ganit tanak de. Ir tanak mat. Do tanam marna no gendi mandranja mengat dekue bobo do bobo biran satana tahir dekute ani letile ani nele kunani kanani
kani itu marbodan arti. Pansari orirji. Do pansari baran sele jilingan ala anu mengin arti. Ini lagat. Do buti jal lagat te duan tum neti jiri. Banang san arti nimjim. Do banang san arti nimjiman. Utama bisoy upore kie bi semane icha korbe nahi. Mane banang san adom buti jal ne deji. Atem ye maji. Banang san irtanim yem gam metaji ha last baisina uyup duai kingam maran baisina uyup duai kingam maran jadi ji kamle mandran ji deti ji kitungan atim yem maran ji irte lebe gata kitungan atim yem mar irte lebe gata si mana gadan tim deti ji anak bakse ker teri nadam keno lamban anin ji adi tunggalan ki enda makna ngaman kodi ne temang banyak met pada kudong Anin ji aki tung ganang kilan abaira teram teman dekuji. Pansina kenggam meranji. Nami pede pansina hidup bat agasa. Binda itu ngam teji. Nami nasi runingan. Manranji. Alipang taji. Maba gabah. Nyempang lah yang nasi runingan. Nyilapang taji. Kau terdekut teji. Maba gai gabah ngam teji. Asering anin ji kun ko tik tega ji kodi ne ganggale andung ko jenak ma. Jaga dan rai ba puritik rai. Asering anin kun ite kun dek ding meranji ite na dek ding et jala ga yang terat tete ate nagin lagao nagin gam teja sering kun nagin gam. Kodi te bobe sari yali panglaji, debet liyer raji, kodi nale nandung basalong gambede, buti kau pengemte, ko abor rotong tai, do andung ba, sering gali namung kaba, are babu manre eng namak sar saroban ni dimat ne, da anak gandae, ruli nasen, sirung bojan nandung tenyanen gali ban dimat te. Bansina kenggam merenjadeti ji. Alkanate nicita babo rebo itau ji. Kitung natung magibbe. Kana san jona dong ano punyan dele. Kana tiki orar lengan mandran iti indete. Mandran jang nengka iti nambri yirtai. Nyenap sutam aman yirai. Hanyin adong anap sujan dele. Alkona poli dole tin timoti namang ba. Maran ranji Kristu maranji kanam beri atnim yem dengan magati ji kanasan moye tojong angan te dangli soban dele yakuri sat dele bindo nam danglin ji boga den parliling len bagso sering air pedeku bindo mangba len ate ya nilai danglin ji ai like ko watasi rung batayir bindo ko te pupu nang le nyange Guru naik lagi yang ni, buat ipung anda kah, anda kah naik lagi je, berada pun ribut lirik kedeli. Itu naik yang ni. Moga kerja apa naik tapi bin, kitungan dong bin opsi tapi tapi saya membeda ya kuli, tanggulnya sudah mandral sana, macam aja. Ambil kuli tu nak rici rumah naik le, itu meraihnya, dek dek beti lebih je, daga je daga, unyur unyur, nah ram sepangka nak kumpul tinggi, buat je. Janari ganang kelpan ye raji ayak kulin orang tercing lelele danggar soban ganang jenir nih bawa meneng jirre don tedam ayak kuli bawa soadam apa dah gamleji etaden nama nu menglen wandeku kenasenna eh danggaran ji katasi mana gadan sering kelkelna kitu mana birna nanam dengban ayirba bingo katasi mana gadan lingan air jirre tenden itin lelekti Kata si managadan ayir tebin, si ingan kanudi sangat te.
itin juma itin gaya takasa. Tete kata si managa manair tebin bate maina tenurun nyang tebe. Asuyum daan yang tebe, detair tebin sanap yun yang tebe, detair tebin mana onyan yang tebe, detair tebin anirkan ati yang tebe. Bindo, itin los deleng pi. Kan kutubin yang lebih jangan kata si mana gak lingan amoy limbin den, itin los deleng pi. Itin los, tine tanak lentin, baranam kirale, ganalam nam kanat daban dele, aniraban kanat daban dele, anyang tena bedi, anyangan, do tekne, itin tepinya seni tanyang bin nekule, anta tanyang mane, taro los, taro profil jodi, namian lentik na sab java, wakulik kok tambi sab java di daun pangin. Gata si mana gak lengan air tepin labo kon, gata si mana gak ban air tepin amurok jodi kon, mulai kili do keridan. Rakat kujeli setempat melana, si kago joling kerjali nol ya. Kon pas itu cuti dalenti. Kata si mana gak mana air tebin, dagingan telabang lentin, taro dobol kuno, alat cuti dalenti. Boga pasik ji dangkara jenen kino panik air ji, saya subjek tepat te, banu di asal anak biasa di sekolah ngir ngambil ngir. Itu nasa kon mana onya, ndak pun. Manoy mana yiretin sering nami iskulana yirgampe ata baguna kukur ramlabin gamden arab tibe ombin adonga or jatangan tangan rasa pupun jungdong ya tetong atam bawa menepi kada jimpong jukte menglinne alen jumain resemane rauconti kuna main dek mano nyanirkan anja dongan apron dute anabe rebe oki kambolan kenon leji jeneng den want kata si mana gaden deku titin na beraran jeneng nami kenon na gam lebin den nami kan online kelas onasen susu amboy te jamboy te jeno ini nanti si ngeman rati sedap prepare mare jitulah, mau baik bila jitulah. Pilih bila jitulah. Jitulah kisah berpositi. Nah, kino nak ambil deh. Ada komputer reporta contoh korban lagi kau ne. Kau ni kino nak tak sana taji. Semua yang temat tetil. Kino nak tak sana taji. Kau di nak peramun prepare apa taji. Kau kau nak menja up screen kau rikir. Kan wantan-wantan yang upskrip kori kita omseng mana aja koting yang na, itin awan digoyte. Omseng mana aja makna mode, kiro lam makna mode. Iti kono korbe, ngobal galam anji. Alen ata halu, oi, yera, yera, yata goyte. Aninji kudupan kono goyte, upskrip korbe, sota ji, itu ji, kudupan. Alen tunga sering, so nyang-nyang tinji. Alen kita lah yang dapat pada melen upskrip kli biji ku. Yang nabi tadi, angan terlihat tapi kopi ku nak screen apa tadi, ku nak tak surat tadi tongseng, kodi tongsengan, kodi koni to, sab jalan dengan gadul tipu. Kata si mana gadang, mana nak dongan, iri rap gak melenti. Nami rong si rong ada jing adang gara kata si mana gak anon dongan sana sajen aduk rekordan nyetin dan abrar kuding tu. Aku kena dengan Tracer betul lebih turun dia jemu itu pelu sedih. Altar mono tu naik sedih. Aku ruang berani seribu ya. Kau titi jeneng atupi yang pilih kau bawa lesin terjajaran. Asyik dah bimbing dek begitu tak mono. Kuaroci kudin mana mana gak lah. Guna senjata si mana gak lengan manranji itu tiji. Moin tiji. Aku kitungan moin lebih nasan tiak ten. Kitu কেউ তেসরে কেউ কার্য পাই খুব বিষয় আনন্দিত বা আনন্দ পাইবা পাই সে আমাকে দেইছন্তি কিন্তু তাকো আমি সব ব্যবহার করি পারু না হু কিন্তু মে মইন বিনাশন রয়ং তিয়াই তেন না বিন্দু কুনা আমন অনয়ন অর্ডার না নিরসন আমন অনয়ন তে গানালম বনু দিন আসে তেন আমন অনলেন আ ইতিং আপ তো আছে তেন আমন অনয়ন তে বিন্দু চঙ্গারান ব
dongan, kitung lengan, kutup lengan, bangsa dekon dekulin, moy neti dekam le kitungan, gapriye, kunasan anitan jaming deku, ale nangan te nyanang be, upo deso kotini porbo, baisi yaga suran, bokur ba kenol lebin den, mano onyan jaming kitungan ate nitik. Bindo itin asan itin apsel moy nebin dete, kenate ale nagalam bin deku, kitungan danggar ayam lengan, zarina arnak tindo. Janari dengan amoin binasan, aisyman dekunasan, kicungan tiyatin dangranji, moin niti tegamle. Bindo kuna amin ohonyan, irsen amin ohonyan, yirayte. Irsen amin ohonyan yirayte. Keno? Keno niti. Antinasan yin gilay do, mantran anin abara dengan amin ohonyan, nyanglayan sering iti ja murti iti nasan gamlen den kanati anin akaramma anin akarni den atiki iti ti tangatte antate butin anin adong gat name name mano onyan atiki je karani den deko do kunayam anin asengin de te buti ja kalamu kitu na tenitikan mano onyan janak kanata akaramma balu salah pegai gam tebina nama apsi jangan terjauh kami John Mohelu je mobile rekhelba semua yang John Mohelu forward ya lah kami terjadi karena terkeram malen lah kami terjadi, kintu tapore jauh subi tahu si, saya mana bicara koru contih, nai, nami kan mobile dengan jo free fire, orang itu niti nanti mana kau ke, apa sih? Apa nyembel apa setan bis pandi kento, ha? Oke deh. Free fire pas ada kau di top ya kita. Opsi. Ha? Opsi. Opsi, opsi. Niat bin, wanah mengaku, niat dengan tuh sendiri absurd. Niat,
sering apa? Aku ya daki. Ya. Jangan mak. Sering.
dasan namun yang terjagai upan legai jojo lenaro asan namun lekanik nilgagar mergedeli dendam nuan tuan walen jojo lenjaro asan itu mergedeli le gagar mergedeli dendam gitu ngedaun namun opsitan tiam tebindo bangsa lenyan remenasan nami aman iratin, nami aman moitin, nami aman irikatin, nami semua memberi-memberi narapnya nate, kata si manoi, lengan tim mona anum deku, awi itu cap seni tanagasa, kicu ngap seranogan nama gasa, kicu nama senin sin, jen mang nama gasa, gitja nogan di nagasa, kicu menentong nagasa, kan ku, coba nate boarding nate pertemuan-pertemuan, anam udah gede, awa anam udah gede jenak nate, saatnya jeneng deh. Okey nyang ke pro. Atas nami putin tu mau intim be, dike datin be. Dike datin be. Kena sen nam kena ayam nyang nyang pik tu bin. Udah nang dejing minu mati kambe nalan anak raban be. Wampung deku tilen, amben aming deku tu bin boga dia tentak nengayim punya. Telaga nang nami amanoh inti kakenu di naga betajarina agam tinggodina. Kena sen nami amanoh nyang body na beda na lente, body na dalim beda na den, amat dah na niti paling beda na nak takude. Enak bayaman yirtai, awu juta ki eso janan janu manasan deba danen timan timle ti ke dane tim, kitu kuna beda na yam adane abitin asanitan kitu menantre ngopsa dete awu ti ko kesanitan apsale eretin gujete bingo kitu menai na dong. Kini apa neng dan mandring naling lahir tay nami aman oh nyelengan ala nangan te yer tebe. Oke nami ada nukan tiki aman oh nyan yang gak masuk akhir oleh beri kambor lengan ani dan leku wigel asuran kamu. Nami duka dalang te, nami asu dalang te, nami kalkal dalang te, nami hei tinggal di lekan abara gamle awakan di tepi window kum sayi lebih dan mital pat lebih dan mana wanyan leku mital pat lebih dan itu leku mana wanyan leku antasan asu sunam kalkal delain dela tiki mandring nalinga sura mana wanyan yang tepi anak sitan yang tepi awan irkan yang tepi window tanggra yang dengan itu tepi atur tembel leku le itin tapi nak selalu mengelbih dekole, itin tanyang nalingan dekole, nyang nalingan, ati jen bin dekole, danggar ayam dengan nyadap godan, nyadap bikin atir tembin aman nebin, ayaman pada tin sering den, tika aman, okit danggar ayam tegam den, okit pun nyang te. Asa nami ada nuka, tiki aman o, keno. Ajarin na nami Namintan itija apsatang yanang tedan manoin dagi ajarina namintan apsatang yanang tedan manoin dagi gittae osantan duka dagi gittae osantan duka dagi gittae pindo ati ki butu-butu gun bate ranenyangan deliji butu-butu ati ki kena nyenangan bate ranenyangan deliji aninji nado renoita dan asanap yu najo on tikte bodin nanta aman renoita dan asanap yu jein yang te haleluya ajak Kiaji, Dr. Joy Lordun kau tilai. Surjo bi dekha gola nai. Building ro cari pote ame jette bade roilu. Gue ta ame nijoku langlang nak goye ti nasa nanti ani kel kel madam ne kamri. Lepo. Uyu ngan jene ngak gija. Mane yang tambah ori kan togal ori kici jona pola nai. Mane takut gute kutori bitere pon kora gota pori serau tile. Abu sing lenga boka ingat rum nak kula lain jaden mana wajan nak kuli po. Abu sing lenga nak kuli noyo minite nangga jaden itu gitte po. Setan butin atau narba taman alung nak ku korem tuat. Abu kun agram gam nyangga lengan angan boy boy kal kal deli le. Karena sen seto niche koila mucari de. Nyenom renta. Tinggal kal kal le noyo te angga itu sanggonya jaden kote. Semakan kasih rum Kampung Basirung, Sarata Basirung, Kota Sirung, Yerter, Pongtel Jel, Tanglik Jel, Gemek Jel, itu juga macam mumpuni yare, norkore roy, tak, balik tak, gam lebih ngogen dilai kan, gam ngogen dilai, itu dua bosok kalau kosto bugi baru, apa nama nukor samna remutia, gam terobah berdia dengan itu,
niche koin. Bagaimanapun kanal kanal asal lain asal, nami teman lingmen datro dan dalam tanang lainan. Ebe joy love you kamu pacar di joy doktor sah. Aji kusi na duka, bahut kusi. Lokomane tangku paku jaiki jodi suduroru. Kode uci, betok botaki, muda botaki, kode uci, diametre kene, kuna dakro atak nyam nyam sang ni, yam tece. Jadi, doktron jasi ling iti jede kue tu deku kode la, kai, betok botana, kode, inti, an, yam tece jede, an yam mutik la, la dakro. Kuman iti iti, iji. Au, angin an yam tece mbak tenam deji mana sayem ti, jari na. Jadi mana siling bulan tu penyam lebih kot sering dan itu itu sama seperti awal lagi yang doktor jam ni lagi jalan agak lebih banyak guna doktor lah kalau korak pun yang haji darah tu ku ambil canggung. Boga punanin barnum uyung nak kijar dan gajah nak kijar bom terjal nak kijar bupu nak kijar antapan rak om reng lirai tu dan nami itu minjati. Alah number ikut. Bila barnum kat keladeli nasun, nami ani mana orang lainnya. Sontok kau itu dia nak lagi meremehin tiji. Medical kau lepas. Beguma medical officer jatuh berdalah jatuh staff oce iya sah kau nak kat orang kapai. Medicine asibu sabu ani bar dating meremehin tiji. Aw ani nam mohon tiko. Kena sentini deku susunan kenyangan manoin daga kita eh apa kena ti duka daga kita ti kena sentino nabo onji bangsalam men nabo onji kambin baron dilek singlen ati aw singlen aku le si bab pare arab ti besi tuan jam penting anjay kau tu pasik pasik aku nari onjen deku do ayam ini tengah meter arab mati. Sejangan, hajar kusi, mau bobi sok kerja duka saya bujun, kata imnan tak punya nopung lagi jeneng den, bukian pilih nak pari kerja. Jani ki, orang istiti deki ki ayaman git lahir lagi kenal kenal niten, panak niten, senre niten, panus niten, siing niten, kutuban git lahir lagi betul sokun lebih jeneng bernale mandi tu jipo. Ambil nak neng ambil, nale nak neng, nale. Dirnam ni dia tu. Kena sam nami ada luka, nami alam gegeling doa dekuaite, kalkaling doa dekuaite, asubin doa dekuaite, sayil dekuling benden body nanap do nama nonya, nyam. Pasti jadi body naga nama menjap mete, absita te, bindo nami tanim jam jam dangranji, ambil nama amanon lengan, amoi pin bindo dikpa, bakul minum, bakul gamcam minum ada bintina nang sunbin enel asubita. Yirtai guna yang dengan kenanya dengan tayin. Kena senaji ini pori portono pori barti noci. Nama ambil ajar je napa? Itin talum bin dekun nama talum bin dete. Dangga ayam dengan itin te atir tumbin atir tumba. Itin nama abnun timba kena nyanan bin dete. Anya napa? Aw body na kenanya mak nyange. Guna yang mohon dekute. Guna yang dengan bunya yang yirtai, guna yang dengan hulai yang yirtai, guna yang dengan birin dana tente, guna yang dengan semosa poribar mau dore poribo, aw semosa jatki poribo, apun seti kontrol kori paripe nai, kahni ki, sampati apun aku pakere nai, kenal kalau nate tente, aman thalai bal yirtam, aw mangmani ti jatener teman, ada kure. Kunasan, gandra panenggayakan.
Eti lena awan maran air tayan ayam dengan deti.
Itirasan gamlen den berikjaan ada di napar mantan engale noa dasin dengan agan den adinda si koja aningji jumliji dariji sirunglinji do alap sirung tiang deliji do berikjaan ilai aningjin ado indrang tatupe si koja aningji agalabaji eti goina awan maran ayutan ayaman deti indrang tatupe si gamlen den dikne dan pola deli adir naji Adin, potra pojaka jelung sekoleng ata pang tegame kura aling apang lut boba tinggal jelung rengkung kan namanya kan boba nda ami pilih barik kan so jelung ata bakain keting gamle nda angganur radiere tapi pemita jelung basen ming mah apu sa jelung gamle tiktok kitlering dinasin sering banyak terbicara rengkung Kurang deh kugam galam deh, level deh. Kira nak pangkat bawa banting aja dua kota nak kurang ini perlu ampera jail, ampera sendiri. Ini dia ini, kugam ini tinggal ini. Entah serangan yang deh, daan aye raitin por jom teman raje di linci, jumlaji galaji moyli nakyer jeh nanti agas. Karena semanohnya kalau kalian pantai. Wantai-wantai yang dengan anlen, ahir muantina yang paling lebih, mana yang dengan teman agak lengir tay, atau mana yang dengan teman ada kulen, ayam dengan Noah, ayam droplon hirai tin, adik tinte, wantai desa irchenari dengan ahir muantin, sodom gomor, punam beri ke kulen, punakaran, togin bate, kitungan soyete, kerasan man orar dage mana yang garan, kitungan body napsete, wantasan anlen kaya ting. Ik cenari mana onyan bate, alen alir monti naik padi tepe, kitu meniti peta nangga terhangpe. Alen akhir norba, luko kemol mija mollo ya suran, bokur tinggi ser bokur gamji. Bye bye sayang ya. Ordis dis. Bindo ayingan adina lingan lot, sodom garan, sodom agaran sering dunglin jirete, antak nang riangan sering togindo resa ganur, resa ganurre, do put benjin ado apsile, eti lena aon maran apung giti nadina lingan deti. Deti, iti nasi puna temano indi sedekuli, alem bo ake kino be do setan idol leparba, Apar mengtu mijam boy asuran ganji, pada mijam boy ni mijam kunci asuran boy kunci. Kunci sang boy boy mau ing dekuli, langga dekuli, bingdo mandanji, hirjana di nama no ing lekan air dekuli ji. Loyal boy, anam madanji onggel, anam madanji ete, anam madanji tinasan kensan airre, gamangan airre, rana airre, biti airre, anin jitin tamano anjen jaje ilengan dekuli, anta tanam tak tenggam. Angan tekanan terdeli, kita ngam beraban berable. Apa ya tindam api sedia aja dong, ni rendi ame lenjasan, itu ya tind. Apa ruwet tind? Aku kanan selanya muka yang kami dengan kar, ini tindam ada tulis sendiri. Wajib rete, ame dan jina mati kari saat rete. Wajib rete, dekam ni enggak tunggu ni. Untuk menjadi lagi, harus mersendiri. Aku jawab mau ingat aku tamna hitungan dogin mbak sekundisan atau gitu ya, absen itu. Karena semanohnya irjenari manohnya mantep dekute, tete hitungan seni dan apa itu, tete hitungan jaring dan tanang dan pikte. Kaya ting manohnya absen ya, aku kena pindete. Kaya ting manohin dengan hitungan apa neng raban jertai. Guna sen, alang titi, nyerang biru sunitin tiga nol lebih antara takin nampak kamu asuran tinggi dogal si, kaya tinggal menolong tasan, kita mengamati ambil moy napa bingdo bicara dengko, moy napa bingdo bicara dengko, karena sen itu nasan irjana dilinga moy ting do bicara inga kalau kalau itu nasan nyang tentu apa nado irjana di menolongnya nombrengnya bicara inga nado daun nama nombrengnya. Kerana sehingga di mana orang yang absen kanal kalender itu,
amang tamji serta gurji serta tamji kenona asir kota tinji sergalji kenona ajalinga tanaran manoinda gido ajalinga tanaran manoinda gido modelap sele uyungan agni kijan bangsa modelap sele uyungan agni kijan bangsa manran dajing minyum mengti dan manran dajing minyum mengti ani kutub lingan moonyeti Kutub lingan ani moinete pindo lumu dinganji anin ayemete pindo lumu dingan apsela ayemete itina sanggamene kuni atengdete antate atengdete itin ti ki tangatte kuni itin ti tangatte kuna kutub asanggidam kuna kutub asanggidam jatro kino dangra maranji dangra goling bi moinna ba Dangra ayam lingan dangra gopinapsel moinna ba do dangra ayam lingan jibin amoin dangneti dangra ayam lingan jibin ata moinyeti na moinna itin te sat juma ga tonga kinga itin te ambin aisun te antati lumba itin tai sempe kuna dangri sempem panga kana to sempem panga kuna tangke dite jumurna kuna te aulo jori rule panga au kurde singyere uri palia mena dusete Itu nak sembah dangra yang mati, langga, pindo, makino. Bukar pindi, aisy mandang beri lumba. Bukar pindi, tentu sahaja lumba, kasih mandang jumba boiler dan jumba bongkar jer dan jumba tangli jer dan jumba. Orang yang berjumlah dan kau berpikir pampang jumba. Pindo, ayam ba. Itin ti aku tiba ambil alam te. Pindo, itin ti aku tiba jum alam te, mana kasih mana jumba. Boleh di mana jumlah, tangliya na jumlah, bongkar na jumlah, berak ruling loyang lojer, apa nih? Tiba na jumlah nanti. Antap sele hitungan jawab pun bisa rata. Antap sele bisa rata. Moye lojer apa nih? Moye urani pun apa nih? Moye kasih mana jumlah? Moye tangliya na jumlah? Moye kuna dangri gimat le? Moye kuna dangri adong tu sele? Kuna dangri adong jondale? Anda gelis pun daku, itu tidak kapertan, itu kamu kapertan. Bukan nama isu menumbri lima bindo panat badan daku, mungkin. Antinasan aman aji insering danukan sengaja. Antasan itu nasan aman anyang lenan dan nyeluk tuh binjukun aja yang kamu itu asal koratin. Antara pun ada danukan aman omrenya. Bar aman sering danusan sengaja. Danusa barang sengaja. Itinasan kanden dan persi ayam nam do. Dangra ayam nam. Persi ayam nam ada apintu do dangra ayam nam apintu. Asang gidan. Kan ku depan ate asang gidan kanden tu asang gete se tete an. Itin ti moin lirat tapi tin. Asang gid do anta apintu dong nama tembete. Ayo pemijam bokuli dengan ini dan deku kunjaran ngate anom reng delang ne anak tambah dan dete bokur turu pete bokur turu bokur kujayu mijam tu bokur turu pos Haleluya Haleluya kino gambar anu orang rojata yang agama yang nanti kebawa menteri deku jadi saya menafik sih pondor mini Ah, ini sentuh ini. Pondor ini, kan? Yang ini bawa-bawa tetap ancol ke tinggi lekasa. Orang bukti saja, hari ini penengah kami itu bukti jadinya waktu ini. Jadi, Bu? Jadi. Karena sempersi ayam nam, amanonya na pintu asanggin, kerite amam mohon limpenang, binda asanggin deh lah. Dangra ayam dengan aman mohon limpenang, asanggin deh lah. Itin asal persik nama ayam apintu, dangra ayam nama apintu, anreng nami gal cekun caltele. Kino. Terut sopis kotak. Itin asal gamlen deh nyelap sele aman asang birnan idolte. Nyelap sele aman asang birnan idolte. Do dangra ayam nyen adu sajeng adu sanji aman Atam beting. Dangra yang ni nadi usang aman atam beting. Aman renajing ni, renajing araling ni. Jing ni rajing le. Do renajing araling ni jing ni rajing le. Do aku tu gol golnya ni
aman di dite. Amat kud depan hati ini, yang lain yang terbaik, putih di jengkel, putih di tegak. Kau di nani dong daku, enggak lalu tanggian seroban ambil nem, sedang le, toba lahir le, demo di molo jom tanah itu re, etilan re, kicu ngan rajin pintin, danggar ayam le ngan apin tu, apar si ayam at kud depan hati, enreng kok te iti te, oska yaitu lag, anggot ngan, atam baik lantin, au guna atam baik lantin nak ngan, asuh lantin soy, jumlah lantin soy, ajang-ajang soy de lantin, itu soy de lantin, antak menggap tegay itin de lantin, itin mandirin do, itin arugam nyangin tin do, sang boy banin de, nama ajang-ajang de. Agar berting adik ya, asuh tein, atam baik lantin. Dan lah yang menapin tu itu yang tu katam ben tentangan kerkerlik kedai nanti aspek mendengar kalau mana kerkerlik kita ada ngerdang ngerah kerkerlik katam ben nanti kenasan akan kenapa akhir nombi bagi pitero baga suram bokur bagu ni leku danggar ayam anu kirim sering adu ke itu napa apring napa internet body nasi ni kita nanyang tu bayar bayar Arot jinin ajum darun bodinna arot pabin ag amos turu asuran turu gulji amos turu asuran turu gulji arot jinin ajum dan ajum dar itu arot tiga ambil turu asuran turu gulji ambil mandin bakti drakya salan agate mandin bakti drakya salan agate do kutub sering bangsa sermen bakti ajok meti angsa serem menyolong jok lena yirta bindo ambin jusem abirin dan akanan kalan asan bindo akanan kalan aksel ambin aku dine antin asan ambin kutub sering akmeng desa dembin sering kocole anam dungan detepi desa bin akmeng karot jom deti do tarot jingna jumdar binji kanat daban deti tarot jingna jumdar binji itu deti kanat daban deti kanat daban deti jelum deku Jangan dekku, kampung yang sudah ada le, ni nombor, sering, nak drink lagi le, opsi le, baru kita rot le, kah dapat dicor, rot jeng na jum darbin itu, rot tiga menit. Aw kenasan, nami karangi dan aterunan agar kalau sering jawaban le, pernah berapa nanyang binasan, hai simba, tenim jendam, kita ngadir na dangra dangrin, kita ngapuan tanjim. Bawa pesejat gamang dekuli, yen pak me hingga mete, awan amun serdung le jerete, minyak sani bawa jenja menggiring gir moin mete, abi tin set le, doti kedane ten, hanyut kakek le. Kenasan, nami alen buaya ngan abir nadir naba, no sojat renuk pun abir nadir naba, renuk pun amperan deku naba, jenari gor naye ayat ayatem yen meten, karangi dina terung na sering alen. Karena perbanyak tapi karena senrumi apa sudah bokur tinggi alam kenon lebih dari terawan terlalu bokur tinggi terbokur migan karena sana yang gak menek kerengi tenek tenlingan kenal kelingan irbe karena sana dan air kita dah kelkel nama yo gatasi menolongan ji anirkan sering ada nakat nak nama itu tenek kaya tinggi mau inting bantah tahun ringba kaya tinggi ruku ting bawang ringba Girjani rida berkaya tengah menolong dengan anda dekut tempe. Kerana mungkin demi mobile dengan job pasangan yang di nan ambil dekut, ambil nak kenyang. Kena lega nanti nampak algam. Ambil nak nak kenyang, entah sen ambil magak kabin dekut depan body nampak lese kabin. Kino jat goya di tidak terima, benut tidaknya ni asalnya ni nampri orang di kekaya true time untuk body. Nasir kelkel napa biar je napa kerani na terung na sering ada na daya napa macam mana? Iti nasir gamlen de, aninji good jenab irroy tadan musanti ganing madan anakin bate beritam deliji jo idalan kanam idan alrudi janoldan januangan bate beritam beritiji pose bir maranji banirdu Kitungan adol asangin, sagar lingna kinsa, tapme irdagi sanapja, wayangan
அர்நூடி மரஞ்சி ஈர்க்கலாம் அனோசாய் மனிதி தரம் தம் மத் தரம் தம் தாகி ஈர்த்து நிம்யும் ஈர் சுயும் மரஞ்சி வெளிஜி பார் கீத்துங்கள் அரோச்சா திசாரன் முன ஆயுங்கன் அமன் ராஞ்சி ஏத்திகோய் ஆபாரன் விருத்துஜி கரஞ்சி தருங்னா மரஞ்சி வேத்திஜி தந்தாய் கனி ஆபாராலும் தினாமன் ராஜி எத்தி சத்தனுக்கு கரஞ்சிடன் அத்தருங்கள் அவுக்கன் கரஞ்சிடன் யாங்கம் பாகுஜன் நீங்களோ ஐயம் மண்டேலே செந்தபெண் கராசன் டாங்கடாங்க அர்ஜெய் என்னப்பா காயாத்தின் அமலோயன் சிறை டயராய்பா அல்ல கீத்துங்கனா அவங்க அடுக்கணுப்பா கிர்ஜன் அத்தன் ஏம்பா கீத்துனா பேர் அத்தன் ஏம்பா ரணுக்குன் அத்தன் ஏம்பா வாயனஞ்ச அத்தன் ஏம்பா மங்கோக் மரஞ்ச பேர் அத்தன் ஏம்பா பாடி நல்ல சூடா மரடேபா கீத்துங்க கொண்டு பேனடோம் ஆப்சிதா பெண்தே கருகுண்டே தினமி டாங்கடாங்க செல சுர்பே லாகார் பேர்பேன் அரோயம் என்னக்கு கிராசன் என் நோக்கை கண்ணா பிங்கிங்காய் கொட்னென் மையன் கார் பேர்பேன் அசன் சிம்தாய் போகாய் சிம்தேனபா போகா தேலன் ஜனன் என் தோம் வினாயும் கார் பேர்பின் சிம்தாய் கிராசன் போகா டாங்கடாஞ்சி போகா பெண் கனார் பேரன் சனாய் சாய் கீத்துமன் அங்கிலே வம்சபாரன் அனுப்பின் அசன் அவை நோகல்ல ஜெதேனபா கீத்துமன் அப்சர தனங்பா சனப்யம் ஞாங்பா சந்தாமரன் ஜேபா அனிர்ச மனோகி அனிர் கன்சரே அவன் அன்சாதம் நபா யாத்தகாமே வாயுங்கனா பேர்னா ரணுக்குனா பேர்னா கீத்துமனா பேர்னா நிறன் நிறன் சனித்தா மரஞ்சி தேவேந்தே பீத்தி மரஞ்ச தேவேந்தே ஒடார்ன அக்னே மரஞ்ச தேவேந்தே சுடு சுட ஞங்கபா சுடு சுட சக்ரி ஞங்கபா ஞங்கம் தீக்கி ஐயம கீத்து நானப் சீத்தன் பார்த்தே வம்ச சனித்தா மரஞ்ச அடையத்தே ஒடார்ன அனிர்சனகம் ஆண்டின் அடருமப்பா ஜோம் ருவாங்கன அம்மனோ வஞ்சன் சிலர் பகோய்ப்பா எங்காலே பிரிக்கம் போதுங்கிற நீதண்டக்கோ நமீ தனுக்கான அஞ்சங்களேந்தேன் நமி கணக்கவன் அசாயிலேந்தேன் பாடின் நம்பின் பரப்பியன் அஞ்சன் சனப்பியன் அஞ்சன் அவ கிராசனை தின்று நம்ம ஆஸ்காய் பேண்ட கோஸ்காய் காகராங்கம் ஜனாடி நப்சரே கனலம நப்சரே வரன்சா நப்சரே ரணோத்தார் நப்சரே க குட்டுப்பு நப்சரே ஒஸ்காய்பா ஜாடின பாடி நட்டுனா அகனலமன் டோங்கி பூசே கனசன் கீத்தும் நப்சித்தா பேண்டே ஏ கீத்தும் என் கனயம் லிங்கம் என் திருமங் லிங்கம் டாங்கடாங் ஜகம் ஜன் சொற்பே வினாசம் ஈர்ப்பே நாமன் கனகா பிரிணந்தங்க குட்டுப்பிளங்கு வாயுங்கி எங்காலே லூகோக்கம் போலன் லிங்க நீடண்டக்கு ஒம்பின் ஜப்சலே டானபா நோவி தாமாயம் காய்கிற டாங்கடாவன் தனங்கு ஜாபாயும் ஜப்சரன் என்ன மாய டாங்கபா அகார் பிரிணபா இந்த வாயுஞ்சி சனி தாமரஞ்சி தேதிஜி ஜாபா அகார் பிரிணபா ஏர் வாங்கு நடக்கும் கோகுமரி கீதும் ஜாரின்னா கமாந்தும் நமி கதாசி மனோஞன் அமன காத்லிங்கன ஈர்த்தன் அமன் ரானப்சலே பாடி நாமன் பிச்சாரன் பாடி நாமன் அனாங்கன் பாடி நாமன் சனேடனா துங்கோரன் தியந்திலான் ஜாடும் அப்சே வினாசன் பனன் ராப்லிங் நம் அடுக்கோனா கீதும் கனாசன் அல்லேன் யாங்கம் குணா கணக்கலன் ஒன்லேன் யக்ஞானஜி கணப்சல நமி அல்லன் அகர் பிர்த்தினாய் யங்கம் ஒன்னும் ஜி கன் ஒன்லேன் ஜி தாமனாத்திலேன அபித்தின் கண் டாங்கடா ஒன்லேன் யங்கம் சனீதன தேஜி கூனாசன் அல்லன் அகர் பிர்த்தினாய் வா கராலோகே கமந்தும் எங்கால ஜிர்மியோ முனனே டான கம்போலிங் நிடோலேத்தேன் ஓம்பின் ஜப்சலே தேசனா துர்த்துர் மரன் ஜாடேத்தின் ஜாட்பாடுவோய மனம்ரை அம்பின் தேந்தலின் டார்பெர்பாஜி இத்தினசங்க அம்மன் ஆய்ந்து சேத்திஜி கனாசன் நமி ஐங்கனா டாங்கடாஞ்சி நமி தேக்கு யங்கம் ஓடாலிங்கன் ஈர்சே மனோஞ்சன் கதாசி அண்டினான் ஈர்மரி ஜனும் ஜுமன் ஈர்மரி பூஜ்ஜி நேர்மரி ரூகுனன் ஈர்மரி ஈர்பம்ச தரம் தமன் அமையூரும் சுரின் யங்கம் அஞ்ச அன்சாகம்மன் ஜனாதீன் ரணோத்ததன் டோ கமந்தும் கீதும் வனந்தோமன் தேசன் ஆபர் அபனன்சாலிங்கன் டோ கமந்தும் திமன் லிங்கம் தனங் வினாசன் நமோன்னம் ஜி தேன தனங் வஜி கனோ அம்னம் ஜா டோங்கன் அஞ்சம் லிங் நம சுர் பிதாய்வாங் ருவாங்கம் சுரிங் அமனா கம்ன நம்பரி டாங்கடா டாங்கடி ஒன்பிஞ்சி அல்னங்கம் சங்கடாங்கன் லாத்தையா கம்ன ஆக்கி தூங்கன் வாங் கனசனாய் கிரா டாங்கடாஞ்சி அஞ்சம் லிங் நம் தனங் வஜி வாங் ஐந்தடம் எட பனு தீம்தியாஜி கனோ ஜோயம் தியாஜி யாங்கம் டாங்கடா எம் லிங்கன் ஜனாடி நப்சல கனல் கலன் ஞாங் வஜி ஜனங் சாயில ஞம் தீஞ்சி சாயில தகு தீஞ்சி சாயில தனங் தஜி சாயில தேமங் லிங் நம் அடுவுதாஜி டோ போட்டி நாஞ்சி சனப்யு சனீத்தா பீத்தி டோ பம்ச டனே மர்தேந்தல் ஓடார் லிங்கன்
basuh di kenasan kan dangga onlenji anjing ling nama surpi laiwan anjing jadong apsita dong lingan dana lam lingan biti lingan dana gajrum jum lingan sing lingan kuduk sama manap sitan tia bodi-bodi kenon linji yang tegamle ara irtena dinna sorkara jenria anjing jateng dane barna naksele rilain jadir onlen jiang kam titri dane bria rengang penjewang kenasan le nanyum ling nam asur petaji anjing janyang dan jambri iti jat danen iti jat mandre ingin atengoran atengor nyangin nyangle anjing sing napusi binasan yang tengam lain jat tangan peji gunasan ken onlen ji anyum ling nam asur petaiwang egi jung boga aman onlen jat doa dang rap lenden anjing seti juang kenasan kenanin jat yap jenop sele kenanin jat Kena perbendak sele, kena ini jaga perbendak sele, kena ini jaga berikin jok sele, kena ini jaga jenarin jok sele, do dirna nak sele, do bikin nak sele agar berikin ayuan, apa suyung gamle, doan si menano jalan, iran di jalo manirse, tanggal ayam dengan irse penuti, anoj anoj kan sering, online jaga dongga menrap perbaji, yang gam nami sering, wai mena birna, ranu guna birna, aman kok meranja birna, manian manile, jenari dengan tenang pejuang. Karena selon namji siling nama surpitai karena ninja dongan aman rakrabaji yang gamat seidji yang gamanjak gohjji yang gam irse janum juman irmeri alim karena injak gajuan karena senam sering akat dam nabin aje nanya dong tiaji alena no penglajaran abu di zaman jabatin akil kenan jabatte yang tegam lainji karena baran osik tinji karena menolnya nomreng tiji dor janarin jiswanyum lingnam moin tinja kanam beri asmi tanah benangsa dong lingan senamangan banuk dilingan menerangan dong kuduk janap seni tambah te kan dangra on lenja dong kecing onom tetanang lejap sita ji do anin sebat te aman genugun peniming senin senen nyanga jiswa merengum lingnam garbir renai amin sentimen kitungan dong pin apsita bintang.